Sisimiut TV-ata oqallittarfia ullumi pingasunngornermi januaarip 30-ani unnuk manna kulturisiortarneq pillugu imaluunniit qulequtaralugu oqallitsitsineq ingerlatissavarput, maanga studiamut aggersarsimasagut taamaalilluta aamma tikilluaqqusinnaanngorpagut. Sisimiut Kommuniani sunngiffimmi sammisassaqartitsiniarnermi pisortaq Palle Lennert tamaanga aggersarsimavarput. Taava aamma sanianiippoq Sisimiut Kommuniani inuussutissarsiornermut siunnersuisoqatigiit allaffianni pisortaq Peter Evaldsen. Kiisalu Sisimiuni nipilersortartut peqatigiiffianniit siulittaasoq Gert D. Lennert aamma aggersarsimavarput, taakkualu tikilluaqquagut. Peqatigiiffiit ilaannit aamma allamik ilaqarnissarput iluatsinniarsimagaluarparput, tamannalu iluatsinngitsoorparput. Qulequtariniagarput kulturisiortarneq illoqarfitsinni pisariaqartipparpugut. Taanna unnuk manna qinersimavarput piffissami qaangiuttumi, soorlu nunatsinni innuttaasut immaqa amerlanersaasut tusareeraat Nuummi Qaqortumilu kulturisiornerit qanittunnguakkut ingerlanneqaqqammerput. Taamatut ingerlatsinerit Sisimiuni pisariaqartinnerigut isumasioqatigiissutigilaarniarlugu oqallitsitsissutigilaarniarlugulu maanga aggersarsimasagut, taamaammat aggersarsimavugut. Siullermik Peter Evaldsen, illit paasivara taanna kulturnatsimik taaneqartoq, kulturisiorneq Nuummi Qaqortumilu ingerlanneqartoq pillugu internettikkut nittartagaliaq, tassa hjemmeside, misissuataarsimagit. Oqaluttuuteqqaalaarsinnaavisiuk susoqarsimanersoq taanna najoqqutaralugu nittartagaq? Takusinnaasakka malillugu tassa annertunerusumik makkua pisortaqarfinnik ingerlatsiviit taakkua peqataatinneqarsimapput. Taassumalu saniatigut soorlu utoqqaat angerlarsimaffiat taavalu Saviminiarnermi ilinniarfik taavalu Landstingit aamma allaffeqarfiit ilaat peqataatinneqarsimapput. Tassani assigiinngitsunik sammisaqartarsimallutik apeqqutaatillugu sumiinneq soorunami ornitat tamarmik alutornassuseqartarsimallutik taamatut programmi takusinnaasara malillugu ingerlanneqarsimavoq. Illit nammineq isuma naapertussagaanni taamatut aaqqissuussisimanera qanoq isumaqarfigajuk? Najorusunnaraluarpoq soorunami, pingaartumik makkua soorlu peqataasimasut eqqarsaatigalugit soorunami qilanaarsimassapput, sapinngisamik alutornartumik unnussiornissamut taamatut pilersaarusiornermini aammalu makkua alakkagassat ulluinnarni immaqa alakkarneqarneq ajortut ornilaarlugit, paasisaqarfigilaarlugit, aammalu alutorsarfigilaarlugit, kikkunnut tamarmik peqqinnartorujussuunissaat takorloorneqarsinnaammat. Aamma assut soqutiginaraluarpoq, taamatorpianngikkaluartoq kisianni assingusinnaasumilluunniit uagutsinnut tulluartunik Sisimiuni pilersaarusiorsinnaagaanni assut nuannikutsuussagaluarpoq. Ukiup naajartornerani maani Sisimiuni ingerlanneqartarpoq Sisimiut by Night. Kisianni tassa tassani niuertut annerusumik soorlu pisiniarfitik unnukkut ammatillugit ingerlattarpaat. Uunga kulturnatsimik taaneqartumut assersuunneqapajaarsinnaanngilaa imaluunniit assigiinngitsorujussuugunarpat? Assigiinngitsorujussuupput, tassa ukua maani ingerlanneqartartut tassaanerupput niuernermik annertunerusumik siunertaqarlutik ingerlatsiviit. Makkuli Nuummi ingerlanneqarsimasut paasitsiniaanerit aammalu soorlu atuagaarniarfinni imaluunniit atuakkanik atorniartarfinni atuaanerit atuakkanik pissanganartunik pissanganartortaannik atuaanerit, imaat eqquiniaatitsisarnerit, nalorsitsaarinerit, qivittulersaarnerit, tamakkukuju utoqqaat illuanni qititsitsinerit ila, taavalu Saviminiarnermi ilinniarfimmi trussertartunik pikkorineqqusaatitsinerit tamakku alutornarsinnaasut aammali paasisaqarfigalugit ornillugit iluatinnaateqarsinnaasut tassa ingerlassimavaat. Peter, uterfigeqqissavakkit. Palle Lennert, illit kommunimi kultureqarfimmi taasartakkatsinni tassa tassani sunngiffimmi sammisassaqartitsiniarnermi pisortaagallarputit massakkut. Illit taamatut Nuummi Qaqortumilu aaqqissuussimanerat soorlu tusarakku aammalu malittarilaarsimagukku takugakkit soorlu fjernsynikkut. Qanoq isumaliorpit taamatut illit sunngiffimmi sammisassaqartitsiniarnermi pisortaallutit? Illoqarfitsinni aamma taamatut pisariaqartippagut? Oqaatiguminaattorujussuuvoq qanoq pisariaqartinneripput maani illoqarfimmi. Kisianni ukua malinnaaffigilaarnerani paasisinnaavara Nuummi innuttaasut. Taanna soqutigalugu aggialluarfigisimagaat imaattoq pissarsiffigilluarsimallugulu. Taamaammat qularnanngitsumik ukua imaat innuttaasunut tamatsinnut uagut imaat alutornaatissaqartassaaq assigiinngitsutigut. Assingusumik aaqqissuussisinnaanissaq pilerinartorujussuuvoq. Naak immaqa Nuummi Qaqortumilu iliuuserisarsimasaat aallaavigeqqissaanngikkaluarlugu kisianni kulturi qulequtserlugu aallaavigigaanni taavalu maani aaqqissuussilluni takorloorsinnaavara aamma imaattoq soqutiginartorujussuarmik saqqummiussisinnaakutsiussagaluarluta. Ukua suliffeqarfippassuugamik aamma suliffeqarfippassuupput Sisimiuniittut. Taavalu aamma Sisimiormiut soqutigisinnaasaat pisariaqartissinnaasaallu aallaavigalugit. Taamatut aaqqissuussisinnaanissaq soqutiginaateqartorujussuusinnaavoq. Peqatigiiffiit illoqarfitsinnut aamma attavigillattaartorujussuugatit ulluinnarni sulininni. Suu. Isumaqarpit aamma tamakkua immaqa soqutiginnissagaluartut? Qularinngilara soqutiginnilluarsinnaakutsiorput. Ukuali imaattoq soorlu Nuummi ukua suliffeqarfiit aallaaviginerullugit aaqqissuussineq ilaa assinganik ilusilersuisinnaanissaq immaqa apeqqusersornarsinnaavoq kisianni peqatigiiffiit suleqatigalugit unnukkut suliffeqarfiit peqatigiiffillu suleqatigiitillugit arlaannik aaqqissuussisinnaanissaq takorlooruminarsinnaasorujussuuvoq. Aamma qularinngilara peqatigiiffippassuagut periarfissinneqaruni taanna tigulluarsinnaagaat. Aap. Peqatigiiffilerisumut saariarutta Gerti Lennert illit nipilersortartut Sisimiuni siulittaasuuffigaatit. Apeqqutigeqqaalaartuugukku aamma ukununnga assingusumik apeqqutigisara. Taamatut Nuummi Qaqortumilu ingerlatsisimanera illit tusaqqaarakku qanoq isumaqarfigaajuk taakku aallaqqaammut? Tassa soorunami nuannaartuananngitsuunngillat maani illoqarfimmi tassami uagut ingerlatarput sunngiffimmi sammisassaqartitsinerni annertunerusumik ingerlattaratsigu nalunngikkaluarlutigu naak kulturi aamma siammasissorujussuartut oqaatigineqartartoq. Kisianni ulluinnarni immaqa eqqarsaatigivallaanngikkaluarlugit takusarlugillu immaqa misigisaraluarigut. Kisianni taamatut eqqartorneqaraangat kulturikkut immaqa itisilaarlugit tassa iserfigineqartussatut soorlu taanna eqqartuarput kulturisiortarneq eqqaagutsigu. Immaqa assiliartalersuilaarluni kulturisiornikkut tassuuna ersersitsisinnaaneq. Tassa ulluinnarni inuunitsinni sunniuteqarsinnaasut. Uanga takorlooruminartittorujussuuakka suusinnaavakka ilaatigut maqaasisarsimasakka aamma taakkunani ilaatinneqarsinnaasut assigiinngitsut. Soorlu uagut ingerlatereerpagut soorlu makkua erinarsornerit aammalu nipilersornerit. Taavalu soorlu makkunannga erinarsoqatigiinnik imaluunniit assigisaanik suleqateqarluni ingerlatsisarnerit misilittagaqarfigereerpagut. Tassa tassani kulturi eqqartuarput. Maani nipilersornikkut, taalliornikkut, erinarsornikkullu ingerlanneqarnerusarput. Peqatigiiffissimi tungaaninngaanniit soorlu taamatut aaqqissuisoqassagaluarpat aamma ilissi soqutiginnilluarlusi suleqataanissamut kajumissagaluarpisi? Tassami erinigiuaannartarsimavarput ataatsimoortumik aaqqissuussanik, tassami ataatsimoortitsisinnaasunik arlaatigut takkuttoqarnissaa. Aammalu uagut taanna piareersimaffigiuaannarparput, makkunani soorlu nipiliutitigut aammalu uagut nammineq aliikkusersuisinnaanerput aallaavigalugu. Taamaattumik aamma takorloorpara peqatigiiffiit allat immaqa kulturimut attuumassuteqartut soqutiginninngitsoornavianngitsut. Soorlu makkua kalaallisut oqaatsitigut imaluunniit immaqa qanormaa. Qumiitsuliortukujuit. Qumiitsuliortut, assilialiortartut aammalu makkua katersugaasivikkut. Tassami tamakkua tamarmik. Qularnanngilaq soqutiginnittussaassagaluarput. Peter Evaldsen, Nuummi Qaqortumilu tassa tusaamavugut suliffeqarfiit allaat ilanngullutik tamakkua tassa ammasimasut takuniarneqarsinnaallutik. Illoqarfitsinni suliffeqarfiit taamatut kulturisiornermi peqataatissallugit aamma tulluartuussagaluannginnerluni soorlu ulluinnarni immaqa alakkartanngisagut soorlu sulinermut tunngatillugu attaveqarfigisanngikkutsigu imaluunniit oqaraanni oqartoqartarneratut inuinnartut soorlu immaqa iserpianngisagut, iserpiartanngisagut, takusanngisagut. Tulluartuussagaluarnerluni soorlu aamma tamakkua peqataatillugit tamaani soorlu siunnerfeqartoqalissagaluarpoq kulturisiorluni. Suu, taanna immaqa marloqiusamik angigallugu, soorlu makkua ilinniarnissaminnik eqqarsaatersuuteqartut immaqa taakkununnga aamma pilernakutsiorsinnaagaluarput suliffeqarfiit qanimut tikillugit, makkua atortut assigiinngitsullu misissuiffigalugit nassuiaaffigineqarlutik. Taakkua soorunami aamma qaammarsaataanermut iluaqutaakutsuussagaluarput taamatut pisoqaraluarpat. Aammalu saniatigut uagut ulluinnarni iserneq ajukkagut inuinnartut ila suliffeqarfiit soorunami sulinerisa nalaani imaattoruminaatsut, akornuserukassaanngitsut ilaatigut taamatut takorloortarlugit, ornillugit alutornartorujussuusarmata, ilaana isumaqarpunga aamma tamakku suliffeqarfiit ataasiakkaat takunnissinnaagunik taamatut iluaqutigisinnaallugu soorlu ilinniartussarsiornermi allatigulluunniit suliffiup illoqarfiup iluani ussassaarutigineqarnerani taamatut peqataarusussinnaanerat takorloorsinnaavara. Tassa taanna assersuutigisat oqaravit marloqiusanngorlugu, tassami aaqqissuunniarneqarsinnaasut aappassaatut aamma taasaqarpit immaqa? Naamik, una taamatut suliffeqarfiit soorunami aamma periarfissaqartaramik aaqqissuussamik ukiumut ataasiarlutik pigunarpoq. Taamatut sanaartornermut ilinniarfimmi ualikkut atuartuninngaanniit kikkunninngaanniilluunniit alakkarneqarsinnaallutik, tassani aamma periarfissaareerpoq taamatut paasisaqarfigissallugit. Kisiannili una allaagami nammineerluni suliffeqarfik ornillugu suliffeqarfimmi atortut assigiinngitsut atorneqartartut taassuma suliani aalajangersimasuni atortakkat soorlu titartaavimmiippata, allamiippataluunniit tassani takorlooruminarnerussagami soorlu ilinniarusuttunut taava suunukua taassuma suliffiup imarisartagai. Assersuutigalugu soorlu illit, qallunaatut taaguuteqarpoq atorfiit erhvervschef, tassa inuussutissarsiornermut pisortaq. Soorlu taamatut kulturisiortoqaraluarpat soorlu illit suliffik ammatinneqarluni. Taava assersuutigiinnarlugu qanoq tassami tunniussaqarsinnaagaluarpit taamatut aaqqissuussinermi? Tassani nassuiaatigisinnaavagut assigiinngitsut suliariartakkagut, tassa pisussaaffeqarpugut Sisimiut Kommunianut isumaqatigiissusiornikuugatta, taassumalu saniatigut aamma ilaasortatsinnut pisussaaffeqarluta. Aammalu oqaatigineqarsinnaassaagut, allatseqarfipput tassa ataqatigiissaarisuuvoq inuutissarsiornermik siuarsaanissamut Sisimiuni. Soorunami kikkunnulluunniit ammalluni taamatut inissisimagami, tassa imaappoq arlaannik inuutissarsiutigut siuarsagassanik imaluunniit periarfissanik isumaqaraanni, ilumioqaraanni soorunami qaqugukkulluunniit taakkua saaffiginnissutigineqarsinnaapput, imaassinnaavoq iluatinnaateqartut. Aamma taakkua soorunami kikkunninngaanniit pinngitsooratik takkuttaramik siuarsaanissamut attuumassutillit. Tassa qujamasunnartorujussuussaaq aamma taamatut pulaarneqalaarluni aammalu suliarisartakkat nassuiaatigilaarlugit immaqalu aamma pissarsisinnaaneq taanna pulaartuninngaanniit aamma pinngitsoorani iluatinnaateqarami. Palle, illit aamma assersuuteqarfigilaassagutsigit soorlu suliffiit ataatsimut isigalugu, illit kisiat taanna tassami atorfigisat sunngiffimmi sammisassaqartitsinermi pisortaq kisiat eqqarsaatiginagu, kisianni taanna suliffeqarfissaq kultureqarfimmi tassa taaneqartarpoq immaqa nalinginnaasumik. Ila suliffissi aamma kulturimik tunngasorpassuarnik suliaqartarmat. Taava soorlu ilissi assersuutigalugu taava sumik tunniussaqarsinnaagaluarpisi taamatut kulturisiornermi ingerlatsisoqaraluarpat? Uagut kulturisiornermi taamatut soorlu unnussiuaartitsinissamut piareersaasiussagaluarutta taava suliarisartakkagut ulluinnarni sunniuteqarfigisartakkagut assigiinngitsut ersersinniarnissaat siunertaralugu saqqummiissagaluarpugut. immaqa ilaatigullu aliikkusersuinernik assigisaanillu saqqummiussiniarsaraluta ilaatigullu suliagut ataasiakkaat aallaavigalugit inuit soqutigisinnaasaat saqqummiunnissaat piareersaasiussagaluarparput. Imaattoq kultureqarfiup suliarisartagaasa tunuliaqutaat, taavalu angusartagaat suunersut saqqummiussiffiginiarsaralugit aamma eqqarsaasersuutigalugu suliarisartakkagut qanoq kinguneqartarnersut takussusersinnaanissaa angujumallugu ila maanga inuit saaffiginnittartut saaffiginniinnarneq ajormata siunertaqarlutik saaffiginnittarmata suut anguneqarsinnaanersut, suullu aallaavigineqarsinnaanersut takorloorsinnaavara taakkua aallaavigalugit saqqummiussiniarsarissagaluartugut. Soorlu massakkut ilinniarnissamut qinnuteqarfiusartut nalinginnaasoq februaarip aallaqqaataani killeqartoq nalliukkiartuliivippoq, aqaguagusannguaq naasussaavoq. Assersuutigalugu taava Nuummi qanittukkut taamaaliortoqarpoq ila februaarip aallartinnginnerani. Soorlu tamaani taamatut ingerlatsisoqarsimagaluarpat. Soorlu ilinniagassaq, qanoq ilinniarniartunut soorlu unnuk taanna paasissutissiivittoq aamma atorluarneqarsimasinnaassagaluarpat soorlu taamatut ingerlatsisoqaraluarpat. Suu, periarfissaalluarsinnaagutsoorpoq ilaana aamma ilinniarnissamut, imaattoq ilinniaqqikkusunnermilu suut aallaavigineqarsinnaanersut, suut piumasaqaataasinnaanersut ila, taavalu soqutiginartunngorlugu suna anguneqarsinnaanersoq immaqa taava imaattoq ilusilersorluariaraanni taava imaattoq 1. februari killiliutitaq aallaavigalugu taava qulleqqamillugu taava paasineqarluni ila piffissaq taanna sioqqullugu eqqarsaasersuutigineqarnissaa qanoq isillugu inunnut oqariartuutigisinnaavarput imaattoq januaarikkut decembarikkunni qangali ila eqqarsaasersuutigalugu sunngorusunnerluni imaluunniit suna aallaavigerusunnerlugu. Tamakku eqqarsaasersuutigilluarneqarsinnaapput inunnut oqariartuut nuannersunngorlugu ila saqqummiullugu. Nipilersortartummi Gerti Lennert. Soorlu taamatut ingerlatsisoqassagaluarpat taava immaqa takorloorneqarsinnaavoq, nipilersortartorpaaluit massakkut maani amerliartorusaartut illoqarfitsinni soorlu unnummi immaqa taamaattumik arlaanni sumiiffikkaanni tusarnaartitsillattaarsinnaagaluartut. Tamakku aamma takorloorneqarsinnaapput ilissi tungissinninngaanniit. Suu, tassa eqqarsaatigineqarsinnaapput soorlu makkua toqqaannartumik aliikkusersuinerit makkunani soorlu katersortarfikkunni amerlukkunniluunniit ingerlanneqarsinnaasut uagut ingerlakkusussinnaassagaluarpagut. Kisianni aamma periarfissaritikkusunnartorujussuussagaluarpoq, taamatut soorlu uagut ingerlatagut, taalliornikkut, erinniornikkut aammalu nipilersornikkut, tassami nipiliutinik assigiinngitsunik atuisarnermi tamakkua suminngaanniit aallaaveqarnerini aamma paasititsiniaanerit, tassami ilaatigut malunnartarami immaqa inuit isigisaminnik imaluunniit tusaasaminnik attornagit ileqquliussaanneqartartut taavalu eqqarsaatigivallaarnagu qanoq isillutik taakkua taamatut taalliorsimanersut, qanoq isillutik erinniorsimanersut, qanoq isillutik inunnut taamatut sassarsinnaanngorsimanersut. Assigiinngitsunik tamakkua aqqusaagaqarsimanngikkaanni ajornakusoortuugaluarput kisianni taakkua isiginnaartut imaluunniit tusarnaartut attorlugit misilillugilluunniit pisinnaappatigut aamma isumaqarpunga allamut aamma saatitsisoqalaarsinnaagaluartoq taassuma silarsuup iluanut. Tassa nipilersornerup silarsuata iluani tunniussueqatigiissinnaaneq inuit akornanni taanna immaqa qaninnerusumik misigitinneqarsinnaagaluarpoq immaqa tusarnaartitsisoqaannarani soorlu assersuutigalugu guitarersimanngisaannartoq immaqa guitari tigullugu misilinniarsinnaavaa qanoq innersoq. Tassa taamaappoq. Taavalu aamma soorlu una peqqinnartoq ila aamma ilaasarpoq taalliorsimasut, aamma imannaannginnami taalliortarneq. Imatut inuunermi eqqarsaatinik imaluunniit takorluukkanik oqaloqatigiinnermut illuatungiliullugu atorneqarsinnaagami. Taamaattumik ilaatigut peqqinnartuusarami aamma taalliortarneq. Taamaattumik sukkut taanna atorneqarsinnaanersoq, qanorlu iliorluni ingerlanneqarsinnaanersoq. Soorlu tamakkua soqutiginartorujussuussagaluarput aamma saqqummiutissallugit. Una naggataatigut tikilaarusuppara taamatummi ingerlatsissagaanni taava ukiup qanoq ilinerani maani Sisimiuni pilerinarnerpaassagaluarpa, tassami arlaatigut eqqarsaateqartoqalissagaluarpat kulturisiortoqarniarluni. Soorlu Nuummi januaarsuugaa ingerlanneqarpoq. Maanimi qanoq ilinerani pilerinassagaluarpa illit, Gertz, tassami takorluussagukku? Tassa uanga isumaqarpunga torrallaasut Nuummi. Uuma soorlu massakkut maani illoqarfimmi immaqa oqarsinnaavunga uanga nassaarsiornartorujussuuvoq ila ullormut imaluunniit sulinngiffimmi sussalluni ingasammik nammineq aalajangersimasumik ingerlattaqanngikkaanni soorlu qimussernerit imaluunniit sulialuttarnerit soorlu værkstedini allanilluunniit ila aalajangersimasunik soqutigisai sammisaqanngikkaanni ataatsimoorfinnik immaqaluunniit allanik inunnik naapiffiusinnaasunik eqqarsarniarneq ajornakusoortartorujussuuvoq. Taamaammat isumaqarpunga uanga Nuummi taanna torrallarujussuara ila allamik isumaqalersillugit piffiup imaasinerani. Ukua aasaane- Imaappa januaari tassa soorlu ajorpallaanngitsoq taanna piffissaq taamaaliornermi. Suu, uanga taanna isumaqatigeqaara. Soorlu makkua aasaanerani imaluunniit ukiakkut upernaakkulluunniit pisartut. Taakkua namminneq peqareeramik ila kulturimik ingerlanneqarsinnaasunik assigiinngitsunik, feriakkunni imaluunniit piareersarnerni soorlu atuarfissanut allanulluunniit. Taamaammat taanna piffik uanga torraasutut isigisinnaavara. Peter Evaldsen, illimmi qanoq isumaqarpit piffissaq taanna soorlu eqqarsaatigalugu Sisimiuni pileritsattoqalissagaluarpat taamatut aaqqissuissallutit, taava illit suna piffissaq tulluartuutissagaluarpiuk? Suu, ukiumi pisartut ataatsimut isigigaanni isumaqarpunga makkua oktoberikkut, novemberikkut, januaarikkut tassa taakkuussagunartut annertuumik aaqqissuiffigissallugit pilerinarsinnaasut. Uani suliffeqarfiit eqqarsaatigissagutsigit tassa ukiuunerani amerlanerpaat suliassat tungaatigut annikillisarput, suliassaaleqisarput. Taamaalilluni immaqa peqataarusussinnaanerat aammalu peqataasinnaanerat annertunerusinnaalluni. Taava makkua soorlu upernaakkut nalliuttut, juullikkullu nalaat aamma taakkua juulleriartornerup nalaat taakkua pilerinarpallaassagunannginnamik, sapinngisamik amerlanerpaat peqataatinnissaat anguniassagaanni. Pelle, illimmi taanna apeqqutigisara piffissaq qanoq ilinerani taava tulluartuutissinnaassagaluarpiuk? Tassa Peterip taasai taakkua qaammatit pingasut, oktoberi, novemberilu januaarilu imaat periarfissaalluarnerpaatut uanga isigaakka. Uanga taasissagaluaruma oktoberi novemberilluunniit aallartilaarnera immaqa qeqqata missaani taassagaluarpara. Ukua tassami ukiumut soorlu pisussat aamma eqqarsaatigalugit soorlu uagut suliffeqarfitsinninngaanniit ilinniarnissamut eqqarsaasersuuteqarsinnaanissaq, siusinnerulaartukkut aallartereersinnaanissaa anguniarlugu uagutsinnut iluartorujussuussagaluarpoq piffissarpiaq taanna. Kisianni aamma januaari ajunngitsorujussuuvoq ukua nalliuttut qaangiutereernerani, qaammariartorpallaannginnerani imatoqaatigalugu aallartilluaqqippallaannginnitta nalaani taanna piffissaq atorluarlugu taamatut aaqqissuussisoqarsinnaagaluarpoq. Kisianni una oqallissaarutaamma immaqa aamma ima oqallinnerumma immaqa aamma oqaatigalugu ila una kulturnatsimik, kulturip unnuaanik taanissaa ila aatsaat misilittagaqarfigileruttorpaat isumaat torraasorujussuuvoq, kisianni aamma immersorsinnaanissaa, illoqarfimmut maanga naleqquttumik taavalu maanga tassami Sisimiormiut soqutigisaannik immersorluarlugu aamma soqutiginartorujorujussuussaaq, ilusilersorlugu taamatut aaqqissuussisinnaanissaa immaqa unnuk ataasiinnaanngitsut immaqa unnuit marluk pingasut eqqarsaasersuutigalugu ila unnutaannarpiaq aaqqissuussinermi inuit pisinnaanngitsut isumaqarama aamma periarfissinneqartariaqartut, tamatta piffissataannarpiaq aaqqissuussisut taasaat imaanngilaq tamatta periarfissaqarfigigipput allanimmi aamma inuppassuit sammisaqartuaannartarput assigiinngitsutigut. Taamaammat qulequtaa siunertaalu soqutiginartorujussuuvoq, kisianni soorlu Peter aamma siuliani oqaatigigaa ila illoqarfimmi maanga naleqqussarlugu, ilusilersorlugu imaat soqutiginartorujussuussaaq aaqqissussallugu. Allamik ilassutissaqartoqarnersoq aperilaassaanga, Luara. Taamaanngippat apeqqutigilaassavara akerusunngikkussiuk akissanngilarsi. Soorlu Palli illit aallarniutigilaarukkit. Joo. Oqaaseq kulturi. Joo. Ila kalaallisut piorsarsimassutsimik aamma nutserneqartarpoq. Illit taanna oqaaseq kulturi qanoq paasisarpiuk? Kulturi paasiuminaatittartorujussuuara piffissani assigiinngitsuni unarpiaq aamma pissutigalugu kulturip taassuma piorsarsimassutsikkut tunngavigitinneqartup aallaavia. Ila oqaatigiuminaatsorujussuugami uannut oqaaseq saqqummeraangat soorlu siulitta pissusaanut kalaallit kulturitut oqaatigisartagaannut eqqarsaasersornartartorujussuuvoq, qajaq ila, soorlu aavartarneri uagutsinnut assigisaallu ullumikkulli ilaa kulturerput sunaava imaluunniit perorsarsimassutsikkut aallaavigitinniagarput uagutsinnut sunaava ilaa taanna apeqqut soqutiginartorujussuuvoq eqqartussallugu kisianni kiinnertissinnaanissaa ilaannikkut, imaattoq oqaatsimik ataatsimik annissivigissallugu sapernarsinnaasorujussuullutik. Peter, illit naluara taanna apeqqut akerusussinnaanerit kulturi illit qanoq paasisarpiuk? Tassa Pallilulli immaqa akiuminaatsitsigaara. Tassa soorlu Tunumut qiviassagutta isumaqarpunga kulturitut imaluunniit paasisakkakka tassa taakkuusarput piffinni assigiinngitsuni ileqqut uteqattaartakkat suusinnaavoq timersornerup iluani, imaluunniit ulluinnarni inuunerup iluani, imaluunniit suliffeqarfiup iluani pissutsit assigiinngitsut taakkua taamatut ataavartumik pisartut soorunami allanngorartarput piffimmi piffimmi. Aammalu taassuma iluanereerluni taakkua soorlu inuiannut attuumassutillit assigiinngitsullu. Tassa taamatut naatsumik oqaatigalugu. Naatsumik oqaatigalugu. Aap. Nassuiassagutsigu sivisuallaassaaq. Aap. Gerti, illimmi taanna apeqqut oqaaseqarfigerusuppiuk? Suu, tassa qanoq paasisarpiuk kulturi? Siornatigulli uanga immaqa inuusuttuaraalluali kulturi eqqarsaatersuutigisarpara sukkut pulaffigissanerlugu. Tassami soorlu oqaatigineqartarpoq ila inuusaatsimut imaluunniit piorsarsimassutsimut tunngassuteqartoq. Kisianni kulturi soorlu oqaatigineqartartoq kulturi siammasissuugami. Taamaattumik arlaat soqutigisaq pulaffigineqaannarsinnaalluni. Soorlu nalunngilarput timersornikkut aamma kulturi ingerlanniarneqartarpoq ilaatigut immaqa assigiinngitsut eqqumiitsuliornikkut aamma ingerlanneqartarluni kisiannili aamma soorlu oqaatsit pillugit aamma kulturi soorlu tamakkua suut tamarmik imatut siammasitsigisut ataatsimut oqaatigiuminaatsorujussuupput kisianni uagut soorlu taanna kulturikkut sammisarput tassa tassaanerunnguatsiarpoq anersaakkut pigisat, tassuuna nammineq soorlu ila tamanna aqqutigalugu annissinnaanissaa. Tassa imatut kalaallisut anersaaqarluni kisianni aamma ineriartorput tamakku kulturi massakkut soorlu ilaatigut kalaallit immaqa tuluttut tamakku tuluttuunik allaat appisimaarlutik tassa imaappoq inngerunnaarlutik aamma ingerlateqalersimapput. Taamaattumik oqaatigiuminaatsorujussuuvoq soorlu qanoq kulturi qanorpiaq imaqarnersoq. Kingulliulluni oqaaseqarpoq Sisimiuni pilersortartut peqatigiiffianni siulittaasoq Gert D. Lennert. Taava aamma sanianiippoq Sisimiuni inuussutissarsiornermut siunnersuisoqatigiit allaffianni pisortaq Peter Evaldsen. Kiisalu kommunimi sunngiffimmi sammisassaqartitsinermi pisortaagallartoq Palle Lennert. Qujanarujussuaq takkussinnaagassi. Kulturilu taamaalilluta qulequtaralugu oqallitsitsinerput tamaanga naasinnaanngorparput. Aamma ilissi innuttaaqatit isiginnaartartut isummersorussi soorunami takanna nammineq aalajangissavarsi. Kisianni tassa Sisimiut TV-ata oqalliffia tamaanga naavoq, unalu allagaatitaq tulliani pingasunngorpat piffissaq taanna kanali taanna aamma ingerlateqqikkumaarparput. Aammalu kajumissaarutiginnassallugu oqallinnermut siunnersuutissaqartoqaruni aamma qulequttanik tunniussoqartarsinnaammat Sisimiut TV-anut. Allagaatsinerput naatinnagu silassaq nalunaarutillu naggasiutigissavagut. Qujanaq oqalliffimmiit.